ʻIa ora na e Pōrīnetia Tahi, tō tātou fārereiraʻa, e māua tōʻu hoa vahine e faʻaea noa nei i te fare, te poʻipoʻi, ʻaita i haere i te fare toa mai tei mātarohia, ʻua puʻe riʻi hoʻi tā māua māʻa i te fare, e ʻārauaʻe riʻi paha e tunu i te māʻa nō te avatea. E mahana māʻa i te, mahana mātauhia e mātou i te mau hoa e haere haʻuti tāʻiri pōpō, teie rā mahana, i teie nei, ʻua tae mai te faʻaueraʻa e faʻaea noa i te fare. Faʻaea noa i te fare, e raverave noa te ʻohipa nā te fare. Purūmu ānei te pehu, tāmā ānei te ʻāua. E tāʻu rā e hiʻo nei, e parau paʻi tāua e te paʻi tirotiro Covid-19. ʻAita tōna ʻāvae. ʻAita tōna ʻāvae. Tōna ʻāvae, teie paha. Te mau pereʻoʻo e tere noa nei nā niʻa i te purūmu. Pereʻoʻo uira ānei. Fauraʻo ʻōpiti huira ānei. ʻAita paha te taʻata e feruri nei e, nā rātou hoʻi e taʻitaʻi nei te tirotiro. E? Tiʻa roa paha e tupu mai te tahi fifi. E mate te tahi. E reira paha e feruri ai. Faʻaroʻo paʻi mea mā. Tō tātou ora tiʻo, faʻaea noa i te fare. ʻAita atu ai rāʻau, faʻaea noa i te fare. Māuruuru.